Il était une fois un mouton qui n'avait que 3 pattes. Voyez comme il boite, notre petit avorton. Tout le troupeau le prenait pour une cruche, car bien souvent il trébuche et crie « Bé, bé ». Mais le berger, plein de tendresse, le relève et fait une caresse à son gentil petit mouton qui ne rêve que de papillons. Et quand vient la tonte, la belle laine abonde chez les moutons blancs, gras et corpulents. Le berger tond quand même le petit mouton noir, car lui aussi il l'aime et ne veut pas le décevoir. La moindre brise du matin emporte sans surprise le triste butin. Les funestes corbeaux lancent des pierres sur la tête du vilain Nabot. Il n'a plus le cœur à la fête. Il se moque de son malheur et son cœur tombe en loques. Alors voilà qu'il s'enfuit dans la montagne, loin de chez lui, où le désespoir le gagne. À la fin du jour, le bon berger compte patiemment chacune de ses brebis. Il en manque une, je cours vite la chercher. Il siffle et l'appelle, mais nul ne répond. Cette touffe noire est celle de mon petit mouton. Oh, je l'aime plus que les autres, de l'amour dont Jésus aimait ses apôtres. Même si tu n'es pas beau, avec ton poil chauve, mon noireau, si je te sauve, je sauve mon troupeau. Créature si petite et sans défense, voici que je m'élance à ta poursuite. Le pasteur le suit à la trace, car ce fils prodigue est vraiment unique parmi ceux de sa race. Les éléments se déchaînent, qu'importe puisqu'il l'aime et veut le sauver de tous les dangers. Sous le regard inquiétant du vautour, le mouton s'est niché au creux d'un rocher. J'entends le sifflet familier de l'amour. Bé, bé, je suis là, viens à moi. Un ravin les sépare, mais plein de vaillance, le pasteur s'accroche à une branche qui se dresse le long de la paroi. Les corbeaux l'attaquent violemment à la tête, à l'image d'Abraham le prophète, qui aimait tant son fils Isaac. Il repousse les oiseaux de malheur à coups de bâton pour sauver son gentil mouton, si cher à son cœur. Il lui tend son bâton de berger quand survint un autre danger.
le grand vautour plane et veut lui voler son arme. Le géant le gifle de ses ailes, mais le vaillant s'agrippe à son bâton, tel l'archange Saint-Michel à son épée pour frapper le dragon. Le vautour emporte le bâton, mais s'écrase lourdement contre le rocher et meurt. Dans sa lutte, le berger est vainqueur, comme le fut avant lui saint Athanase. Il tend son bras amoureux, ainsi fait le bon Dieu pour ses brebis perdues. À l'image de son Fils Jésus, qui aime sans mesure, il invite la créature à plonger en lui, intrépide, sans avoir peur du vide. Du bon pasteur, tel est le rôle. Il sauve ses brebis au péril de sa vie et les porte sur ses épaules, pour les mener dans sa victoire vers son trône de gloire, où la faute est pardonnée. Le ciel tout entier se réjouit pour une seule brebis sauvée. La pleine lune et les étoiles arrachent le voile de notre infortune. Jésus a gagné pour nous la rude bataille. Il nous ramène au bercail, adorons-le à genoux. Une lumière nouvelle se lève sur nos jours. Le seul Dieu de l'amour nous fait goûter le ciel. Soyons reconnaissants, car il a rompu par le douloureux sacrifice de son précieux sang les liens qui nous attachaient au vice. Comme Joseph, le bon charpentier, Jésus travaille pour ses enfants, afin qu'ils deviennent les héritiers de son amour triomphant. Va, belle âme de ton Seigneur, et cours tout joyeux après les papillons du véritable bonheur qui fait de l'amour ta seule vocation.